Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Suami Bulat Channel. Oke, kawan-kawan, saya mau ngasih tip aja ya. Buat pengguna Satria, pada saat musim hujan memang sering suka mati atau mogok. Nah, kendalanya ada di sini, kawan-kawan ya. Kita lihat aja langsung. Nah, ditutup karet ini, karet cangkong businya ini, dia itu kurang pas ya di kop headnya ya. Nah, terkadang ada juga masalah dari sini nih. Nah, ini karetnya ini udah sobek, jadi air masuk ke dalam sini. Alangkah baiknya kalau misalkan kita tidak mau ganti yang baru, kita bisa akalin di sini, kita balut sama lakban hitam atau lakban kabel ya. Jadi dia nggak masuk pada saat di kancing. Nah, ini di sini kan masih ada lubang nih, nah, otomatis masuk. Nah, ini dari dalam kita langsung lakban aja. Itu mujarab ya. Dan terus satu lagi nih, ini lubang nih kalau bisa dibersihin nih sama apa, sama kawat boleh. Nah, ini lubang itu biasanya sumpel sama kotoran ya. Nah, ini lubangnya nih, jadi lubang itu sering banget masuk kotoran ya, karena banjretan dari spakbor. Jadi kawan-kawan, bagi yang sering bermasalah di Satria FU ya, kerap kali mogok pada saat waktu hujan, nah ini kita akalin. Ini langsung aja nih, kayak gini nih. Jadi kelihatan dari luar mah nggak ada lakban ya, ternyata di sini ada lakban. Jadi ini solusi aja ya, cuman akal-akalan. Kalau masih terjadi seperti itu, mendingan layaknya ganti aja deh. Kalau beli ininya dong nggak dapat ya, harus sama cangklongnya. Tapi ini langkah-langkah cuman ini aja ya, cuman darurat aja. Oke, dari saya cukup sekian. Apa yang saya videokan mudah-mudahan bermanfaat dan berguna untuk kalian semua, bagi pemula ya. Jangan lupa dukung terus channel saya, Suhaimi Bulat Channel, dengan cara di like, di subscribe, di komen, di share, serta diaktifkan loncengnya biar nggak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Dan ikuti juga IG saya di Suhaimi underscore bolot underscore channel. Nah, di situ kawan-kawan bisa tanya jawab tentang seputar sepeda motor kalian. Oke, dari saya, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat, nyok, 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 nyok.